Хэды хүбүүд ябана бэ һургуулида? Добрый день, уважаемые любители спорта, дорогие участники. Организационный комитет и главная судейская коллегия приветствуют вас во второй день всероссийского турнира чемпионата Ногинского Бурятского округа Забайкальского края по вольной борьбе на призе памяти Героя Советского Союза Базара Чоно. Сегодня состоятся утешительные схватки. Время схватки. И бронзовый финал, золотые финалы разыгрываются места. Ты здесь ставишь время, например, на пьедестале почёта. Ну, там же будет это, понимаешь? А вот здесь время пишешь, то, которое закончилось. Сейчас начнём, мы в 10:05 закончилось. Да. Здесь ты время схватки уже, видишь, написано время. Здесь пишешь. Всего будут проведены 53 схватки, включая финалы. Итак, на ковёр А подготовиться выходу борцам весовой категории до 57 килограммов. Андрей Антонов, Андрей Погорелов. Подготовиться весовой категории 125 килограммов Жаргал Бабуев, Рамазан Алиев. Ковёр Б подготовиться 61 килограмм. Дашиев. На ковёр приглашается весовая категория 61 килограмм Дабацын Данжиев, Арсалан Данцыганов. Приготовиться Максим Шаргоев, Алексей Данилов, оба Иркутска. На ковёр приглашается Жаргал Бабуев, Рамазан Алиев, весовая категория до 125 килограммов. Лёша. Топо. Вторично на ковёр А приглашается борец из Дагестана Рамазан Алиев. Весовая категория до 125 килограммов. Подготовиться Балдымни Мадамбаев, Баир Дашиев. Весовая категория до 125 килограммов. Время включено. Итак, ввиду неявки борца Рамазана Алиева победа присуждается Жаргалу Бабуеву. На ковёр приглашается Балдымнима Дамбаев, Баир Дашиев, весовая категория до 125 килограммов. За, үглөөнэй амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархид. Ямар харуулнаб, ямар абяа гаранаб, бэшэжэ хэлэгты. Бараг нөөхи нарамнай гаранхай, ковёр А харгажал байна тии. Яахабши. Мүнөөдэр финал олон зон орожо хараха байха гэжэ найданаб. Иишэнь тиишэнь эльгээгты. Юунүүдые. Ссылка. Сагаалганаар. Звук двоится гэнэ. Двоится. Как двоится? Не должно двоиться. Эрдэни Жамбалов. Мэндэ, всё супер гэнэ. Евген. Видео, звук сайн байна. Всё хорошо. На ковре А схватку выиграл Даба Цырендоржиев, Цагаан-Уули. Тиимэ, мүнөө утешительные схватки боложо байна. Бүхы весүүд соо. На ковёр вышли готовятся борцы: Максим Шаргоев, Иркутская область, Алексей Данилов, Иркутская область. Приготовиться борцам весовой категории до 70 килограммов. Первый вызывает Эрмиш Горонаев. На ковре А борцы весовой категории до 125 килограммов. В красном трико кандидат в мастера спорта Балдымнама Дамбаев. Его соперник, борец в синем трико, представитель команды села Цаган-Уули, кандидат в мастера спорта Баир Дашиев. Для выхода на ковёр А подготовиться Борцам весовой категории до 57 килограммов Андрей Адонов, Даваа Банья Мунхэрдэни, Монголия. На ковре навстречу выехал Балдынгима Дамбаев, Забайкальский край. На ковёр приглашаются борцы весовой категории до 57 килограммов. Андрей Адонов, Даваа Банья Мунхэрдэни, Монголия. Монголия. Даваа Банья Мунхэрдэни. Мунхэрдэни, ерэ. На ковре А борцы весовой категории до 57 килограммов. В красном трико Андрей Адонов, Забайкальский край, в синем трико Даваа Банья Мунхэрдэни, Монголия. Для выхода на ковёр подготовиться Соён Сорбондашиев, Будажап Самбуев, весовая категория до 57 килограммов. Үсэгэлдэр карта дээрэмни 500 сохоо мүнгэ эльгээһэн байна Сергей Т гээд. ВТ Базар-Ринчино 2023 гээд. Поддержка. Сергей, большое спасибо. Баярлаа. Встречу на ковре А досрочно победу одержал Давабанди Мунхадырья, Монголия. На ковёр приглашается Союн Султандашиев, Будажап Самбуев. Приготовиться. Весовая категория 65 килограммов, Доржо Испаланов, Александр Абелов. Союн Султандашиев снят врачом. Победа присуждается Будажап Самбуеву. На ковёр приглашается весовая категория до 65 килограммов, Доржо Байсаланов, Александр Абелов. На ковре Б схватку выиграл Максим Шароев, Иркутская область. На ковёр Б приглашаются борцы весовой категории до 70 килограммов: Тумэн Жигзимаев, Сергей Евсютин. Ой, поправка, Ирбиш Бырынаев. На ковре А борцы весовой категории до 65 килограммов. В красном трико представитель команды села Аркаша, кандидат мастера спорта Доржо Байсаланов. Его соперник, кандидат мастера спорта Александр Авелов, Республика Саха-Якутия. Горелова, село Цагаан-Ой, имеет первый спортивный разряд. В силу другой его соперник, представитель команды Республики Тыва, является кандидатом в мастера спорта. На ковре абсолютно Александр Авенов, Республика Саха-Якутия. На ковёр нам приглашаются борцы весовой категории до 65 килограммов. Кежик Монгуш, Роман Астанаев. Подготовиться борцам весовой категории до 79 килограммов. Саян Базаргуруев, Эльнур Асадов. На ковре Б. На ковре Б схватку выиграл Быралай Эрбыш, Республика Тыва. На ковёр приглашаются борцы весовой категории до 70 килограммов Сергей Евсюгин, Сергей Якимов. На ковре А борцы весовой категории до 65 килограммов. В красном трико мастер спорта России, представитель команды Республика Тыва Кижик Монгуш. Его соперник, борец в синем трико, представляет команду Республики Хакасия, кандидат в мастера спорта Роман Астанаев. На ковёр Б повторно приглашается Сергей Якимов, Иркутская область. На ковре Б в красном трико борется Сергей Евтюгин, представитель команды Забайкальского края. Спортсмену 22 года, является кандидатом в мастера спорта. Его соперник, представитель команды Иркутской области в синем трико Сергей Якимов. Спортсмену 19 лет, также является кандидатом в мастера спорта. Для выхода на ковёр А подготовиться борцам весовой категории до 79 килограммов Саян Базарбуруев, Эльнур Асадов. либо Тыва. На ковёр приглашаются борцы весовой категории до 79 килограммов: Саян Базаргуев, Элнур Асадов. Вторично на ковёр А приглашается Элнур Асадов, Красноярский край. На ковре А тянули явки борца Эльнура Асадова. Победа присуждается Саяну Базаргуруеву, посёлок Агинское. На ковёр А приглашаются борцы весовой категории до 79 килограммов Сергей Бакмаев, Ачир Дорджиев. Подготовиться борцам весовой категории до 92 килограммов Булат Жалсанов, Бато Дорджиев. Ши уряан ши. Машина болдоо вообще сразу ошохо. Пока машина болдоо. Улаан-Үдэ ошохо, поезд ошохо. Тэ нэгэ үдэр байгаад ошохо. Сразу ошохо. Машина алдана, поздно дүүрээ, давай. Үглөөдэр ши машина. На ковре Б. На ковре Б схватку выиграл Сергей Якимов. Приготовиться борцам весовой категории до 74 килограммов Аюше Дондокову, Забайкальский край, Намжилу Цыдендоржиеву, Бурятия. На ковре борцы весовой категории до 79 килограммов, красный трико. Кандидат в мастера спорта, представитель команды Сарватопчи Сергей Батмаев. Его соперник, борец в синем трико, представитель команды Республики Бурятия, мастер спорта Очир Дорджиев. На ковре А схватку выиграл Очир Дорджиев, Республика Бурятия. На ковре Б борцы весовой категории до 74 килограммов. В красном трико борется представитель Республики Бурятия Цыден Цыденов, спортсмену 22 года, является кандидатом в мастера спорта. Его соперник в синем трико, представитель команды Монголия Баддолгер Баттулга, спортсмену 22 года, является мастером спорта Монголии. На ковре А смена судейской бригады. Приглашаются борцы весовой категории до 92 килограммов Булат На ковёр вторично приглашается Булат Жалсанов, Забайкальский край. Борец Булат Жалсанов снят врачом. Победа присуждается Бату Дорджиеву. Ввиду неявки борца Булата Жалсанова победа присуждается Бату Дорджиеву. На ковёр А приглашаются борцы весовой категории до 125 килограммов. Жангал Бабуев, Булат Дарижапов. Подготовиться Балдырнима Дамбаев, Андрей Аронов. Баттулга, Монголия. На ковёр приглашаются борцы весовой категории до 74 килограммов: Аюша Дондоков, Чулутай, Намжил Цыдендоржиев, Республика Бурятия. На ковёр Б приготовиться борцам весовой категории до 86 килограммов: Владимир Сагалаков, Хакасия, Бямбадорж Бадэрдэне, Монголия. На ковре А встречу выиграл Булат Дарижапов, Дагой. Приглашается Балдыр Дамбаев, Андрей Аронов. На ковре А в красном трико борется На ковре А в красном трико борется представитель команды села Чулутай, кандидат мастера спорта Аюши Дондоков. Спортсмену 27 лет. Его соперник в синем трико — представитель команды Республики Бурятия Намжил Цырендоржиев. Спортсмену 20 лет, имеет первый спортивный разряд. На ковре Б схватку выиграл Аюша Дондоков, Чулукай. На ковёр Б приглашаются борцы весовой категории до 86 килограммов: Владимир Сагалаков, Бямбадорж Батэрдэнэ, Монголия. Приготовиться борцам весовой категории до 97 килограммов: Баясхалану Эрдынееву, Забайкальский край, Мункуцерену Ракшонову, Забайкальский край. На ковре борцы весовой категории до 86 килограммов. В красном трико борется представитель команды Республики Хакасия, мастер спорта России Владимир Сагалаков. Его соперник в синем трико — мастер спорта международного класса Монголии Батэрдэнэ Бямбадорж. Слишком чувствительный звук. Дэрэгтэй. Сейчас би мүнөө этот шум попробую убрать, ага. На ковре встречу выиграл мастер спорта Андрей Аронов. Ондоо болоно гү, үгы гү гэжэ шалгаарагты сейчас. На ковре А бронзовый финал, встреча за третье место. Не надо пока вызывать. Время ждём, ага. Звук пропал. Не может быть. Мүнөө ондоо болоо гү, али үгы гү? Сейчас. Сейчас, үды, сейчас. Энэ ковёр А дээрэ туршаха даа. Мүнөө иигээд шагнаад туршагты даа, би фильтр табяа звукда. Ондоо шууяан үгы болохо ёһотой. Үгы болохо юм гү, али үгы юм гү, в общем, ондоо болохо ёһотой. халташаа даа. Ондоо болоо гэнэ. Нормально. Түмэн. На ковре Б схватку выиграл Батэрдэнэ Бамбидорж, Монголия. На ковёр приглашаются борцы весовой категории до 97 килограммов: Баясхалан Эрдынеев, Мункуцырен Баракшонов. Да, учредительнүүднай дүүрэхөө байна. Тиихээр финалы за бронзу. Эрдынеев Баясхалан гараба. Ветеран. За минуту 12 схватку на туше выиграл Баясхалан Эрдынеев, Хамшигэй. На ковёр Б приглашаются борцы весовой категории до 61 килограмма. Даба Цырендоржиев, Сагаан-Ууль, Алдар Бальжинимаев, Республика Бурятия. На ковёр Б приготовиться борцам весовой категории до 70 килограммов. Эрбиш Бэрэнай, Республика Тыва, Александр Федосеев, Иркутская область. На ковёр Б повторно приглашаются борцы весовой категории до 61 килограмма. Даба Цырендоржиев, Алдар Байшимаев. На ковре Б приготовиться борцам весовой категории до 61 килограмма Максиму Шаргоеву, Иркутская область, Эрдему Баракшонову, Забайкальский край. На ковре борцы весовой категории до 61 килограмма. В красных треугольниках представитель команды села Цаган-Уур, кандидат в мастера спорта Даба Цырендоржиев. Его соперник, представитель команды Республики Бурятия, мастер спорта международного класса Алдар Бальжинимаев. Схватку выиграл Алдар Бальжинимаев, Республика Бурятия. На ковёр приглашаются борцы Максим Шаргоев, Иркутская область, Эрдэм Баракшонов, Забайкальский край. В красном трико борется представитель команды Иркутской области Максим Шаргоев. Спортсмену 19 лет, является кандидатом в мастера спорта. Его соперник в синем трико — представитель команды Забайкальского края Эрдэм Баракшонов. Спортсмену 21 год, кандидат в мастера спорта. Схватку выиграл Максим Шаргоев, Иркутская область. На ковёр приглашаются борцы весовой категории до 70 килограммов Быранай Ирбыш, Александр Федосеев. На ковре борцы весовой категории до 70 килограммов. В красном трико борется представитель команды Республики Тыва, кандидат в мастера спорта Бырнай Ирбиш. Спортсмену 24 года. Его соперник, представитель команды Иркутской области, также является кандидатом в мастера спорта Александр Федосеев. Спортсмену 21 год. Схватку выигрывает Ирбиш Бырнай, Республика Тыва. За, утешительно. Утешительный схватканууд дүүрээ лэ даа. Сейчас за бронзу. Хүрээл медалиин барилдаанууд эхилхэнь. До часа перерыв объявляем. До часа перерыв. Внимание! Объявляется перерыв до 13:00. Яа. Хуу ойлгоод, шагнаад. Час болотор перерыв. Тиигээд финалнууд эхилхэ. Так, тиигээд би энэ эфир болгохогүй. Иигээд байха. Звук болгохогүй, зураг үгы болгохогүй. 1,5 часа. 13:00. Желающие бороться на абсолютное первенство, идёт запись. Пока записывайтесь. После финала будут бороться. За, сайн байна, үшөө дахин. Үшөө 10 минута. 10 минута болоод финалнууднай эхилхэнь. Хүн эндэмнай һууна юм гү, үгы юм гү? Халта нюураа гаргаха болоо юм аа. Тээ тэрэ ардамни кубок байна. Раз, раз. Дуулдана гү даа, дуулдана. Так, сайн байна, сайн байна. Сайн байна. Сайн байна бэшэ, һайн байна. Мэндэ, мэндэ амар. Ага ерээд ябахада сайн байна гэлтэгүй. Эндэ ерэхэдэмнай һайн гэдэг. Эндэ сайн байна гээ хадаа һэеы мартаагши гүүлхэш. Так, финалнууд. Общий список олоогүй, тиигээд энэ фотографиин дэлгээгээ. Энэ Telegram канал соо. Энэ экран дээрэ байна, БРСТЗБК гээд. Федерация спортивной борьбы Забайкальского края. Тэрээн соо финалистнуудые харжа хэлгээгээб. И за бронзу хэдүүд барилдахаб гэжэ. Итак, начинаем запись на абсолютное первенство по национальной борьбе бүхы барилдаа. Просьба подойти к судейскому столику. Сагаан һараар. Сагаан һараар. Юумэнэй ябажал байна гү? Эншэ, ябажал байна. Харажал байна. Хэды хүн харажал байна? Обычно 200-гаад лэ байгаа. Мүнөө ехэ болохо юм даа. Үшөө мэдэнэгүй юм ши. Тээ, үнэн дээрээ юм лэ даа. Энээр хаража байһан юм дээрэ ши мүнөө дүрсэлжэ байһан. Баруун дээрээ хэдээд хаража байгаа. Орог гэдэг. За, ну ладно. За, 57-до Любомир Ашеин, Саха, Якутия, Димчик Батомункуев, 57-до. 61-дэ Жаргал Дамдинов, Кежик Седен, Тыва. 65-да Цог Бадрах, Цэвэн Сүрэн, Монголия, Юлиан Гергенов, Иркутск. 70-да Тюлюш Эзир, Болот Батоев. 74-дэ Казырык Саин, Дмитрий Будажапов, Иркутск. Жапов Арик 79-дэ Түмэн Бадиевтэй финалда. Шадапов Буянта, Судаков Максим 86-да. 92-то Барас Базаров, Дамдин Бадмажапов, Бурятия, Ушарбаев. 97-до финалда Алдар Дондоков, Юрий Иванов, Иркутская область. И 125-да Чингис Бальжимаев, Балдан Цыжипов хоёр. Бальжимаев Чингис Балданһаа 15 жэл разница. А? Бүхы финал гү? Ну, третий потихоньку проведём, да. Нэгэ хабяад дээрэ. Ага. Шо, унжагаар болошохо юм уу? Унжагаар гэдэг үчил болдоор болдог. Время байна гэжэ хэлэжэ байна гү? Я, а то хэлэхээ нэрэн даа, по идее, да? Амда хамаагүй болдо. Хоюулан гаргаад лэ финалнуудаа дараха. За третий бултыень барилдуулаад, хамаагүй, ганса финалнуудаа лэ үгөөдгүй. Амин мэндэ мүнөө. Хэды хүн болоо? Харин. Суун хүн байна даа. Суун хүн байна. 50 хүн байна, 95 хоёр. 50, 95 хоёр. Сейчас гэнтэ бии болохо. Финалнуудые баһа халта комментировал саригтал. За. Мүнөө халтахана. Яаралгүй, нэгэ ковёр дээрэ байна даа, аха. Уже интереснее будет. Нормально, нэгэ эхин соревнование комментировать хэхэдэ нэгэ неинтересно шэнги, аха, гээд. Жаахан. Микрофон включённый гү? Включённый. Болжо байна. Нюураа гаргаад, зонтой халта шашалдажа байна. Финал эхилхэ байна мүнөө. Мүнөө лэ часта эхилбэ. Осталось 5 минут. Энэ ковёрто энэ байна. Хоюулан нэгэ руу эрьюулшөөр лэ хаялсажа. И там, и там одно и то же. Энэниие хэмнүүрээ юм шуу, аха. Хаяад байжа байгаа. Хэдүүд байна? Аха, гурбадахи за бронзу барилдаан болохо байна. За бронзу. Тиигээд вообще нэгэ ковёр дээрэ хэе гэжэ хөөрэлдөөн болоно гэнэ. 15, 20 барилдаа нэгэ ковёр дээрэ. Ямар удаан болохо юм бэ? Саг байна гээд тиихэдэ һанаа юм гү? Нэгэ схваткашни, ну, грубо, 10 минут гээл. Час соомнай. Час соо 6, 6, 2, 3 час, 3 час барилдаан, ганса за бронзу. Нэгэ ковёр дээрэ гү, аха, всё-таки? Нэгэ дээрэ гү, аха? А, ну, ну, ну. Раз, раз. Через 5 минут начинаем наше соревнование, уважаемые. Будет борьба на одном ковре за третье. Пока вся борьба будет за третье место на одном ковре. Финал оставим. Ямар ковёр дээрэ бэ? Эндэ хэе. Эндэ тээ ялайнаар. Судьянууд карточка буулгаха гэжэ бодоод. В общем, нэгэ ковёр дээрэ мүнөө за бронзу эхилхэнь. Дуулаа гүт али үгы гү, юундэб гэхэдэмни, ноёд һайднай ерээд хадаа. Сүлөөгүй тэрэ мүнөө СВО ерэһэн. Ямар нютагай гээшэб даа. Зүүн гэһэн. Тиишээ ажал ябана ха даа. Тиигээд. Аха, тэдэ ноёднай ерэхэ ёһотой. Тиигээд татажа, пока нэгэ ковёр дээрэ барилдаан болохо. Хүлеэнгөө. Мүнөө эхилбэл даа, эхилбэ. 13:00. Ковёр Б эхилхэ. Дети комендантской бригады. Комендантская бригада, где вы? Эндэ хэхэмнай, а? Протокол гараа гү? Командный зачёт. Командный зачёт. Тээ, хэды хүн Шулуутайн финал ороод байна. Шулуутайл гараха байхал даа. Гурбан хүниинь финалда байна гү? Батоев Болот. Барас Базаров. Дондоков Алдар. Гээд финалда ороод байна Шулуутайн. Так, хоёр хүүгэдүүд урда, Ага-Хангил хоёр хүн татажа шадаха юм гү? За бронзо байна Ага-Хангил. Сагаан-Уула. Наһал олон. За бронзо харагдана. За, 57. Тэр миний кабинет соо байна. Надя Ханова. Мүнхэрдэнэ Дава Банди, Монголия. Буянто Доржиев, Забкрай. Амитхаша. 18-тай хүбүүн. Тээ, ганса юун дээрэ лэ, а? Мүнөө пока, пока. Командный зачёт хэр байнаб гэнэ. Шулуутай, Ага-Хангил, Сагаан-Уула, Нугалай. Хажуудамни Бадма ахай ерээд һуугаа, Бадма Ботоевич. Ну, таниха байхал голосоороо. В основном за первые места Ага-Хангил, Шулуутай хоёр, тем более алдахаа байна. И за третье место Зугаалай, Сагаан-Уула. А пока тиимэ расклад гээд. Хобёорой, барандаанай һүүлээр уже элүү болохол даа. Приглашайте уже. Жолоотой гурбан финалист байна гэнэ. Аха. Тиимэ, за, гурбан. Тиимэ, Ага-Хангилай хоёр финалист, но явно чемпионы. Но. Первые места, вот это, очкошни ехэ болоһон. Тиимэ, уже третье место гаража болохо. Манда третье гарахагүйбди. Поэтому гурбан финалист байнабди. А третье место үгы гү? Үгы, а третье барилдаха. Нэгэ очко асарха, тиимэ. Скорее всего, шүүгдэхэ байха. Но шансы маленькие, потому что Хоро нүгөө талаһаа һайн хүн байна. Буян Цыренов. Тиихэдэнь финалда шүүхэдэ нэгэл победа хэрэгтэй даа. Первый хэды очко? Первое место 7 очко, второе место 5 очко, третье место 3 хад, пятое место 1,5. 3 хад, 1,5. Раз, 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 раз. А бэшэ. Хоёр победа бэшэ финалистнууд үгы шүү дээ. Агын. Ой, Ага-Хангилай гү? Үгы, вообще. Тиимэ, зугаалаа юухэн гэжэ байна? А, Гүнэй нэгэ байна. А, тиимэ, шон саардасна. За. Ганзаараа. Итак, начинаем. Финальные схватки за третье место. Үгы, зугаалаа за третье дуудажа байна. На ковёр приглашаются борцы весовой категории до 55 килограммов. Мунхэрдэнэ Давани, Монголия, Буянто Доржиев, Амитхаша. Алло. Ага, түгсээ. А, тиидэхэ. Юушье дуу абашаха. Медигүүдһээ справка абахаш даа. А, за, абахаш даа. Аха. Томо Жамсаранова. Приготовиться борцам Самбуеву Будажапу, Ага-Хангил, Базару Батоболотову, Жугалай. Тиимэ, манда ондоогоор шадахаараа лэ абяа гаранабди тээ. Ямар, аляар дуугарна гэнэ гү? Үгы, гоёор буряадаар хэлэнэд гэнэ. А, гоёор. Хөөрэлдэгөөрөөл хөөрэлдэнэбди тээ. Уһан буряад бэшэбди, тиигээ шадаа. Үгы, мэн хөөрэлдэжэ байхада гоё байна. Үнэн оролдожо хөөрэлдэжэ болохоо болишохо, наоборот. О, тиимэ, тиимэ. Оролдолтогүй, өөрынхөөрөө. Хөөрэлдэнгөө гээд, хөөрэлдэжэ һуугаа дээрэ байна. Тиимэ, тиимэ. На, мүнөө Край. А, юун, Б ковёр руу бултадаа орогты, потому что Б ковёртнай таблотой байха, А ковёртнай мэн параллельно харуулжа байна. А, Б ковёртнай таблотой байха. Аха. Или болгошохомнай. Повторно приглашаются представители команды Монголия. Мунхэрдэнэ Давабанди. Доржиев Буянто Амитхашын 2004 оной залуу, Амитхашта тренировка хэнэ. Но байдаг лэ Улаан-Үдэшэ сбор юумэ гарадаг лэ даа. А ковёр хаража байһан хүнүүд байгаа һаа, Б ковёрдо орогты, переключайтесь. Таблотой байха. Время юумэтэй, балл юумэниинь хуу харагдажа байха. Рес Гүр, мэндэ гэнэ, Бадмахай, Болотхой. Мэндэ, мэндэ, Рес. Мэндэ, мэндэ. Ехэнхи юм ааб. Аха. Юугээ табяагүйбди, Сбербанк онлайн. Сложно гү табихань? Тэ хүнөөшье. Үгы, би тэрэ описание соо табяа юм би. Юунэй. Үгы, үгы, энэ гараад байгаа, гоё байгаа. Тиихэдэ үсэгэлдэр дээрэ нэгэ хүн 500 сохоо шэдэ. Оо, тэ. Хязгаараа бэшээ тэ, спасибо гэжэ. А энэ мэн эндэ харагдажа байгаа гоё байгаа бэшэ гү? Вообще, на, табло, а? Тэрэ тиихэ, что-то айгүй. Поддержка отечественного производителя. За, записывай. Аха. Иигээд би мэн һуунагүйб, бүхы схваткануудые амиды яанай. Хаража байна, федераци руу хуу шэрэжэ байна гэжэ хаража байна, аха. Всё, баран. Намда ороо 200 гаран уже схватка. Бүхы каждый схватка байна, аминдаа уже записан. Но, ямар гоё. Итак, на ковре борцы весовой категории до 57 килограммов. Идёт борьба за третье место. В красном трико борется представитель команды Монголия, мастер спорта международного класса Монголии Мунхэрдэнэ Давабанди. Спортсмену 27 лет. Его соперник в синем трико Буянто Доржиев имеет первый спортивный разряд. Спортсмену 19 лет. Представляет команду села Амитхаши. Сайн байна. А? Нёрбон үбдэнхөөр ерээ юм бэ. Үсэнэн дээр Бузбаевич таран дээр гараад байна. Мүнхэрдэнь 2 балл абаба. 2-1 шүүжэ байна. О, шүүхэ мүнхэ хэл. Уважаемые любители спорта, Аюр А, поддержка, 500 соо, баярлалаа. Судейская бригада в составе. Абяар болоходонь шагнаа. Руководитель ковра Эльбек Базарбаевич Базаров. Тиимэ ехэ ажал. Энэ прямая трансляцимнай ехэ ажал хэжэ абтаа. Олон хүн гэртээ һуугаад хаража байха аргатай. Гансашье гэртээ бэшэ, хаанашье байгаа, телефон соо хаража байха аргатай байна жаа. Урид яадаг юм. Үнэхөөрөө тиигээд ябана гээшэ, барилдаа юмс болгожо. Но. Раньше яадаггүй юм бэ, эсэдэггүй юм бэ. Мүнөө всё равно эсэдэг болоо юм. Үгы. Мүнгэнэй орожо хэлээ, үшөө мүнгэн оршоо бэшэ гү? Үгы гү? Үгы, тэрэ. Призёром нашего турнира. Үшөө 2 балл абаба. Мүнхэрдэнь. Мушархаа байна, мушархаа, үгы даа, ошохогүй. Мэтнэ международник хүн, наверное, а? Мүнхэрдэнь гээд. Үнэхөөрөө барилдадаг хүн, наверное. Тиимэ хадаа. Монголһоо яһала состав ерээ. Тренерынь, монгол барилдаашан тренерынь Ганзориг Мандахнаран, Олимпиадада табадахи һуури эзэлһэн тэрэ. Рио-де-Жанейро. Тэрэ арай яахаа байһан гад. Бронзо абахаа бай тэрэ. 10 секунд соо тэрэ гараар үгөөд гүйхэдэнь, баллынь нүгөөдэшни үргэшэхэ. Монгол хүлдэн оробо. Газаашань түлхижэ гаргаха ёһотой, скорее всего. Вот. Балл үгэбэ. Аха. 96 оной хүн. Монгол. Ну, яһала уже зрелый. Мастер спорта международного класса. Тии. Первый периодэй дүүрэхэ 35 секунд үлөө. Буянтомнай. Шүүжэ ябана. Амитхашин. Амитхашин, аха. Монголнай хуу һайнаар бүхы юумэ хуу хаража байна. Контролирует бүхы барилдаагаа. Всё, первый период дүүрэбэ. Буянтын секундирование Жабхалан Жаргалович Цымпилов и Рахольцов Аюр хоёр. Жабхалан Жаргал. На юундэ трансляции нету уже? Хаана? Как нету? Есть. Есть, ага. Люди смотрят. Представителя Монголии Мунхэрдэнэ секундирует многократный призёр чемпионата Азии, двукратный бронзовый призёр чемпионата мира, занявший пятое место на Олимпийских играх в Рио-де-Жанейро, Ганзоригой Мандахнаран. За, хоёрдохи период эхилбэ. Дахин хүлдэн орошобо Монголнай. Трансляци үгы гэнэ бэ? Трансляци байна гү, үгы гү? Хаража байна. Тэрэ энэ хаража байна. Б ковёр. А ковёрто байна гү трансляци баһал, а? Тоже энэ байна. Тэрэ харагдажа байна. Но. Но, просто ондоо тэрэ харана. Ага, всё, хорошо. Время үшөө ехэ байна. 6-1. Буянта шүүгдэжэ байна. Үшөө 2 балл Монголой барилдаашан абаа. Гараа барюулаа. Свисток болоо. Ехээр алдажа байна Буянта. Ещё 1,5 минуты до конца встречи осталось. Санат Бергенов. Спасибо. Монголоймнай барилдаашан, мастер спорта международного класса, опытна. Бүхы барилдаань хуу уншажа байна. Схваткын дүүрэтэр минутаһаа бага саг болоод байна. Судьямнай. Судьямнай Максар Жанчиков, Улаан-Үдэһөө зорюута ерээ урилгаар. Судья всероссийской категории. Судья всероссийской категории, бүхы томо ДФО юумэндэ хуу ковёр дээрэ гаража судидаг. Яһала опытный судья. Яһала һайн судидаг гэжэ һанадаг. Но, времямнай бага болоол даа. Тээ, Буянта бүхыгөө оролдожо туршаха юм аа уже. 15 секунда. Яахаргүй опытный монгол. Но, муухайгаар мүнөө барилдаа, тархиин мүргөө гү даа. Юун гү? 0,5, а? 0,5, это мимо. Ага, за. За никого без газа. За. Ага, мүргэлдөө. Мүргэлдөө, а. Тэрэ тархяараа вообще шүдэрэн орошоо. Сохоон шуһан гаража байна. Тиигээ хадаа. Жаргалыч. Ковёр. Ковёр татчиха. Бэшэ, бэшэ, энэ дундахиин. Ещё. Дундаһаань. Ну, сейчас меняться, меняться пока. Другой ковёр подключите гэжэ. Нэгэ ковёр дээрэ мүнөө барилдаан боложо байна. Хоюулаа ковёр Б руу хараад байнабди. Хоёр камера. Б ковёр дээрэ ороод харагты. Тэндэтнай халта томо болгоод, дүтөө харуулнаб. А, энэ А дээрэтнай мүн эргэлдээд зогсоно. борьбе за третье место выигрывает мастер спорта международного класса Монголии Монхордоне Давабанди. На ковёр приглашается Будажан Самбуев, Республика Бурятия, Ага-Хангил, Базар Батоболотов, Зугалай. Приготовиться борцам весовой категории до 61 килограмма. Алдар Бальжинимаев, Республика Бурятия. Борис Баршуев, Республика Бурятия. Данную встречу обслуживает судейская бригада в составе: руководитель ковра, судья международной категории Эльбек Балзамаевич Базаров, арбитр на ковре Батыр Цыдыпович Раднаев, боковой арбитр Эрдэни Рыгбеевич Нарбасамбуев. Ринчин Дашинимаевич, Ринчин Дашинимаевич, 200 солхооб. Оо, баярлаа. Шэбээ, баярлаа. Мүнөө 57-гой шэгнүүртэ нүгөө талаһаань гурбадахи һуурида түлөө барилдажа байна. Базар Батоболотов, Зугаалайн хүбүүн, Будажап Самбуев, Ага-Хангилай хүбүүн. Принципиальная встреча. Хоюулаа шүүһэниинь команда очко асарха. Борец в красном трико Будажап Самбуев, мастер спорта России, борцу 34 года, представляет команду села Ага-Хангил, призёр чемпионата Республики Бурятия, многократный победитель и призёр чемпионата Забайкальского края. Его соперник Базар Батоболотов, борцу 24 года, представляет команду спортивного клуба «Зугалай», мастер спорта России, двукратный победитель всероссийского турнира на призы памяти Героя Советского Союза Базара Ринчино, чемпион Сибирского федерального округа среди юниоров до 21 года, серебряный призёр первенства Дальневосточного федерального округа до 23 лет среди юниоров, бронзовый призёр первенства России среди юношей. Базар Батоболотов. За пассивное ведение борьбы Базарта 30 секунд үгөө. Но 30 секунд соо балл абаагүй һаань, Будажапта балл үгэхэ. Всё, Будажап нэгэ балл абаба. Зоригтохой Эрхүү хотоһоо мэндые хүргэнэ. Баярлаа. Мэндэ, мэндэ. Мүнхэ Барасович бэшэнэ, мэндэ. Мэндэ, мэндэ. Шулуутай гурбан финалисттэй байна гү гэнэ. Тиимэ, тиимэ. До конца первого периода 30 секунд үлөөд байна. Первый период 1-0 дүүрэхэ байха лэ даа. Всё, первый периоднай дүүрээ. 30 секунд амаралтада ошобо. Будажап Самбуев мастер спорта, Базар Батоболотов баһа мастер спорта России. Мүнөө тренер. Ага-Хангилнай шанстай болоод байна. Общекомандно гараха. Тиигээд Зугаалаймнай тоже претендует. Тиигээд хуу принципиальный барилдаан боложо байна. Һүлдэнь ороо, һүлдэнь ороо. 2 балл абаба Базар. Үшөө 2 балл абаба. Энэ завязка сооһоо Базар Батоболотов 5 баллаар абажа гараба. Та абяа гаргажа байгаарайгты. Би шалгаад ерэхэ юм, зүб юм гү? За, хорошо. Энэ шоу. Дуугаржа байха баһа. До конца встречи ещё вагон времени. Ехэ время ехэ байна л даа. Ну, Базар Батоболотов кистидээ шанга хүсэтэй. Кистинүүшээ булялдаад лэ баряад, мүлээр приём хүүлэжэ үгэхэгүй. Ага, до конца встречи осталось минута 32. Базар Батоболотов шүүжэ ябана. Гарнуушань хуу орёогоод лэ, барилдуулнагүй, будажа абая. Араахан время татажа ябана. Мүнөө үлүү приём хэхэгүй байха. Үлүү шууд. Һайн попытка болоод. Үгы болошобо. Аха, минута үлөө. 44 секунда. 40 секунда. Вот, гарынь орёогоод лэ, божуугаад лэ. Барилдуулнагүй. Тархиень барина. 23 секунда. Будажа абатамнай шанс бага болоо. Всё. Базар Батоболотов. Схватку выиграл Базар Батоболотов, Зугалай. На ковёр приглашаются борцы весовой категории до 61 килограмма. Борьба за третье место. Алдар Бальжинимаев, Республика Бурятия, Борис Баршуев, Республика Бурятия. Приготовиться борцам Максиму Шаргоеву, Иркутская область, Дюлистан Федотову, Саха, Якутия. Так, бурятскую борьбу. Да. Данную встречу обязательно покажем. Судейская бригада в составе: руководитель ковра Урбыдолсон Баирович Базанов, судья международной категории, арбитр на ковре Бальжинимаев Доржо Баирович, боковой судья Василий Саянович Цыбенов. Итак, на ковре борцы весовой категории до 61 килограмма. В красном трико борется мастер спорта международного класса России, чемпион Республики Бурятии, чемпион Дальневосточного федерального округа, чемпион, многократный чемпион и призёр международных турниров, чемпион среди юношей 2010 года, Сингапур, призёр чемпионата России 21-го года, мастер спорта международного класса Алдар Большенимаев. Его соперник в синем трико, кандидат в мастера спорта, представитель команды Республики Бурятия Борис Баршуев. Мүнөө ковёр дээрэмнай мастер спорта международного класса Алдар Бальжинимаев гараад байна. Победитель Олимпийских игр среди юношей. Улаан-Үдэдэ 21 ондо чемпионат Россида гурбадахи место абаһан. Нүгөө талаһаань Борис Баршуев, Эрхүүгэй залуу хүбүүн, 2002 оной, яһала талантливый, оролдосотой хүбүүн. Победитель первенства Сибирского федерального округа. Яһала бой үгэхэ ёһотой гэжэ һананаб. До конца первого периода. 35 секунд үлөө. 1-0. Алдар Шуужиевна. Энэ хэнэй, Бадма Батоевичай гарахадань ямараар дуулданаб? Һайнаар дуулдана гү, хэлэгты. Всё, первый периоднай дүүрэхэ болобо. Счёт третий, 1-0. Ага. В основном бүхы барилдаанаймнай развязка хоёрдохи периодто болодог гээшэ ааб даа. Алдар Бальжинимаев также является чемпионом юношеских Олимпийских игр 2010 года в Сингапуре. Тренируется под руководством тренера Арсалана Болотова и Баяра Цыренова. Хоёрдохи период эхилбэ. Всё, мүнөө Алдар Бальжинимаевта за пассивное ведение борьбы предупреждение үгэбэ. Бориса Баршуева тренирует Бадма Базаров и Нима Нимаев, спортсмену 20 лет. Является призёром чемпионата Сибирского федерального округа, многократный чемпион и призёр Республики Бурятия. Хоёрдохи боридо пассив үгэхэ. Вот, 2 балл абаба. 4 поставить. А энэ хүнүүдынь каждый, ага. Вот, и вот эти люди сидят, 7 ставить. Нету, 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 нету. Всё, время 30 секунд лэ. 4-2, алдарша уже юм даа. Балл үгы. Да. Двухборной борьбе схватку выигрывает мастер спорта международного класса Алдар Бальжинимаев, Республика Бурятия. На ковёр приглашается Максим Шарбоев, Иркутская область, Дюлостан Федотов, Республика Саха-Якутия. Аса ХЗ. Микрофон. Микрофон если отключу, вообще звука не будет. Звук идёт отсюда. Всегда с дефектом. Ну, значит, микрофон такой. Кому как вот. Приготовиться борцам весовой категории до 65 килограммов Александру Авелову, Жаргалу Дугаржапову. Дюлустан Федотов, Якутск, Шаргоев, Иркутская область, а? Мүнөө жэл ехэ һайн шанга гоё турнир болобо. Базарынш номной составнай үзэлөө һайн байба. Тыва победитель первенства мира Казарик мүнөө 74-дэ барилдаха. 61-дэ финал. Данную схватку обслуживает судейская бригада в составе: руководитель ковра Хашигтон Дамдинов, арбитр на ковре Максим Жанчиков, боковой арбитр Василий Цыпенов. Энэ вестэмнай финалда Жаргал Дамдинов. Да, борцы весовой категории до 61 килограмма. Идёт борьба за третье место. В красном трико борется представитель команды Иркутской области Максим Шаргоев, кандидат в мастера спорта. Спортсмену 18 лет, тренируется под руководством тренера Руслана Баракшонова. Его соперник, представитель команды Саха-Якутия, мастер спорта России Дюлустан Федотов. Дюлустан Федотов, якут хүбүүн. Мүнөө Улаан-Үдэ ДФО-до 61 килограммда гурбадахи һуури эзэлээ. Но тиигээд сразу нааша Ага руу ерээд барилдажа байна. Жаргал Дамдиновтамнай шүлгэһэн байна ДФО-до. Тиигээд гурбадахи һуури. Чисто именные призы. Уважаемые любители спорта, организационный комитет обращает ваше внимание, если есть желающие стать спонсорами нашего турнира, то за экраном работает наградной отдел. Можете подходить туда, за экраном наградной отдел. Первый период 2-1 дүүрэбэ. Дюнстон Федотов. Нёдондо жэл Миндиашвилиин турнир шүүһэн. Яһала. Якутиин яһала. 61. Якутидамнай 61 килограммда хуу һайн, олон һайн хүбүүд байдаг лэ даа. Самый ходовой вес 57, 61, 65 хүртэдэг. Тэдэнэй тэрэн соо барижа һайн хүбүүн. Аха. Да, да, да. Первый периодой һүүлээр 1-2, 2-1. Где Амар и где... Амар сейчас тренировки, взвешивание. Дорогие участники нашего чемпионата, продолжается запись желающих принять участие в абсолютном первенстве по Энэ ситуацида Дюнстон Федотов һайн хүдэлдэг. Из числа участников нашего турнира. Можете подходить к столику. О, эндэ. Вот. Вот, вот, вот. Утром тренировка и взвешивание сейчас. Ну, дебила нет, у него тем более там вес лишний. Диилэнгэшэ хадхаад. Вот, да. Якутууд мүнөө последнее время хуу диилэхэ гэдэг боложо байна. Ну, зле плотно барилдаад, түлхижэ, давхар гаргаад лэ. Одоо ошоо яа, энэ үгэхэгүй лэ даа. Үшөө балл абаха сейчас. Я тебе взвешивал, во сколько? Всё, минута үлүүтэй, үлөөд байна. 4 балл даа, 4 даа, Федотов. Тэрэ үлээ шэдэшэбэ. Үшөө, үшөө хоёрые бариба. 1-7. Тиигээд лэ хагдаад лэ зогсошохол даа бүхэшэнь. Скорее всего, 7-1 счёт дүүрэхэ байха. 40 секунд үшөө юм үгэнгүй байшаха даа. Хоёр гараа дороо бариад. Энэ иигээд. 27 секунда. Дорогие участники соревнований, продолжается запись желающих принять участие в абсолютном первенстве по Бурятской борьбе. 1-7 дүүрэбэл даа. Үшөө балл абаха. Всё, 1-7 дүүрэбэ. Бронзовым призёром стал Дюнстон Федотов. Схватку выиграл мастер спорта России Дюнстон Федотов, Саха-Якутия. На ковёр А приглашаются борцы весовой категории до 65 килограммов. Александр Авелов, Александр Авелов, Жаргал Дугаржапов. Приготовиться борцам Монгуш Кежик, Баясхаланов Булат, Баясхаланов Булат. Я им сказал, нет, ну до 12 дождись там. Скажи это, Юрка, посмотри. Так, регистрация болжо байна. Ввиду снятия борца, ввиду снятия борца Жаргала Дугаржапова, победа присуждается Александру Авелову, Саха-Якутия. Жаргал Дугаржапов снят, Жаргал Дугаржапов снят. Элбэг. Элбэг. На ковёр приглашаются борцы. Кежик Монгуш, Республика Тыва, Булат Баясхаланов, Бурятия. Да, ковёр А дээрэмнай барилдаан эхилбэ. А дээрэ орогты. На ковёр Б повторно приглашаются борцы весовой категории. На ковёр А повторно приглашаются борцы весовой категории до 65 килограммов. Борьба за третье место. Монгуш Кежик, Республика Тыва, Баясхаланов Булат, Республика Бурятия. Легче стало. Легче стало. Приготовиться борцам весовой категории до 70 килограммов. Гырынай Ирбиш, Республика Тыва, Дмитрий Куприянов, Республика Бурятия. Республика Бурятия. Всё правильно было, так же работай. Веса можем разные. Самый хороший. Я тогда смотрю, что вы... Финалы оставим. На ковре борцы весовой категории до 65 килограмм. Борьба за третье место. Мастер спорта России, спорта России, сборной команды Республики Саха, команды сборной Чемпион Сибирского федерального, серебряный призёр, серебряный призёр года, бронзовый призёр, бронзовый призёр Республики Буркина, Буркина, чемпион чемпионата Сибирского федерального округа 22 февраля. Монгуш, мастер спорта России, мастер спорта России. Его соперник, его соперник. В синем трико представитель команды Республики Бурятия, Республики Бурятия. Мастер спорта России, мастер спорта России, Улан Баясхалонов, Улан Баясхалонов, тренер Манна Базаров, Манна Базаров. На ковре борцы весовой категории до 70 килограммов. Борьба за третье место. Красный угол, Моренай Ирбиш, Советская Республика Тыва. Является кандидатом в мастера спорта. Его соперник в синем углу, представитель команды Республики Бурятия Дмитрий Куприянов, кандидат в мастера спорта. Спортсмену 19 лет. 23 эхилээд. Схватку выиграл Дмитрий Куприянов, Республика Бурятия, и становится бронзовым призёром турнира. Так, уважаемые зрители, мы продолжаем череду награждений в связи с проведением 60-го юбилейного турнира открытого чемпионата Онежского городского округа по вольной борьбе на призы памяти Героя Советского Союза Базара Венчунова. Награждены на открытии многократные чемпионы, начиная с пятикратных. Также награждены лучшие ветераны, члены сборной, золотой сборной, функционеры, руководители, которые внесли свой вклад в проведение, в развитие данного турнира, а также вольной борьбы. Итак, благодарственное письмо за подписью председателя правительства Забайкальского края, руководителя администрации Онежского городского округа Буйто Базарова и президента Федерации спортивной борьбы Забайкальского края Рашида Базарова Болотова за личный вклад в развитие и пропаганду физической культуры и спорта вольной борьбы в Онежском городском округе в связи с проведением юбилейного турнира. Благодарственное письмо вручается Барашонову Петру Дылыковичу, Сартыхангил, болельщику, который не пропустил ни одного турнира. Награждение проводит Бекман Тактажиевна Будаева, заместитель руководителя администрации Онежского городского округа и президент Федерации спортивной борьбы Забайкальского края Шимон Шабарович Батагулов. Ваши аплодисменты. Барашонов Пётр Дылыкович. Постоянный болельщик наших соревнований. Также в данное время также принимает участие в соревнованиях по лёгкой атлетике, скандинавской ходьбе. Ваши аплодисменты. Сартыхангил. Фото на память. Также награждается Чимитов Амгалан Дашидондакович, Чулутай, также постоянный болельщик и внёс вклад в 16-кратное чемпионство села Чулутай. Также награждается Цыбенов Олег Дашидондакович, Алханай. Чимитажиев Мухжаргал Личинович. Награждается Дамдинов Бэрик Августович. Ваши аплодисменты. Дамдинов Бэрик Августович, вице-президент Федерации спортивной борьбы Забайкальского края. Награждается бессменный комментатор наших соревнований Загдаев Бату Батожаргалович. Золотой голос наших спортивных соревнований. Под ваши бурные ветеран спорта, также награждается за вклад в проведение наших соревнований. Награждаются главные секретари соревнований в разные годы. Базаров Самбу Доржиевич, участник Великой Отечественной войны, главный секретарь соревнований. Награждается Дашиев Бадмасада Адонович, также главный секретарь наших соревнований. Награждается Гомбоев Сергей Дашматович, также главный секретарь многих соревнований. Награждается Бармашапов Батожапов Алилуевич. Также за пропаганду и освещение спортивной борьбы, физической культуры и спорта и в связи с проведением юбилейного турнира. Награждается Сальчатупов Бачима Дылгырович, Зудкулей, заслуженный работник физической культуры и спорта, который привёл Зудкулей к 13-кратному чемпионству. Награждается Батоев Басима Мадамимаевич, Зубалай. Спасибо. На ковёр Б приглашаются борцы весовой категории до 70 килограммов Сергей Якимов, Иркутская область, Игорь Упхоев, Республика Бурятия. Борьба за третье место. Ковёр Б. Борцы весовой категории до 70 килограммов. Вторая пара весовой категории. Борьба за третье место. В красном треугольнике представитель команды Иркутской области, кандидат в мастера спорта Сергей Якимов. Тренируется под руководством тренера Руслана Бармашапова и Василия Ашаханова. Спортсмену 18 лет. Его соперник, представитель команды Республики Бурятия, мастер спорта России Игорь Упхоев. Спортсмену 20 лет. В активе борца Игоря Упхоева чемпион Республики Бурятия, победитель первенства Дальневосточного федерального округа до 21 года, Уважаемые любители спорта, Организационный комитет выражает сердечную признательность нашим спонсорам. Это акционерное общество «Новоширокинский рудник», управляющий директор Юрий Анатольевич Шлюков, корпорация «Мостстройгаз», президент корпорации Мераби Пердиевич Чочуа, общество с ограниченной ответственностью «Забайкальский зерновой терминал», генеральный директор Карен Александрович Осипян, общество с ограниченной ответственностью «Доракс», генеральный директор Баир Шадендакович Жапов, общество с ограниченной ответственностью «Дорстройинвест», генеральный директор Максим Андреевич Кудиров, муниципальный район Агинский район, глава района Шаргал Владимирович Жапов, муниципальный район Магульевский район, глава Булат Сергеевич Нугуев, муниципальный район Дулунгинский район, глава Базар Самбаевич Дулужапов, городской округ посёлок Агинское, глава Андрей Сергеевич Дашин. Давайте поблагодарим наших спонсоров. Также в числе спонсоров национальный парк «Ампанай», директор Баян Цыренжиевич Балданжиев, также наш сенатор Забайкальского края, член Совета Федерации Владимир Владиславович Жамсуев. Схватку выиграл Игорь Упхоев, Республика Бурятия, и становится бронзовым призёром сегодняшнего турнира. На ковёр приглашаются борцы весовой категории до 74 килограммов. Бадылга Бадылга, Монголия, Зандан Будаев.